Kardom, aphrangsi nelitum pini labangso akaprek aputhak kali, pini abangke nelitum la ejang son 30 laso apharman aphansi pini labangso kapachini pon, lasi nelitum abangke arnisi ako nangkeplang cheng ke inghi pensi nangkeplanglo, lapensi aro vangbom vangbom amatsi non nelitum ta chinidundelo, sitame ilitum kachinghon lapen kacherap lapen ilitum chijenso thekning pu laso athepi jongponsi ilitum ejang son 30 pu laso pensi ilitum kevangji ephrang abang ilitum chingrum pon nang pulo, lasi chinghon thek abangke ilitum akenangsotlo, athe non abangke ilitum kechan kejar apor pinanglo apotsi ilitum korte angbong chichini nangji pulo, lapen ingjir ilitum chichini nang pu laso aputhaksi pini nelitum la Karbi Anglong kachinghon abangphu bangphi atum aphan sitame labangso pini dengponlo. Lasi ilitum chepakeng pon nang dolang, lasi nelitum pini labangso kedeng pusitame kechokche kedo-an kerili kedo-an sitame diya ponpo pusi nelitum ningthelo. Athe ilitum Karbi atum sitame arnisi ako ilitum aphan nangthik pidetlo apotsi ilitum ta pini abangke kecheng pon asonsi mandetlo. Seta ilitum ke ejang son 30 pu abangke ilitum isi langdam pulote bija along ason son abangke ilitum angjir atum vanglo pulote, laso ilitum ejang son 30 atum aphan ke van phan lason kipi do. Lason thaksi labang isi mesen nangtheklo, lapen isi abangke kamno along sitame isi do, ilitum langdam lonang, pene huni ason nangpurilok pulote la ilitum ejang atum bang ko-an ma kedo, laso kachini adim an abangke ilitum ning kangsam pen asap sap ya sitame ilitum poisa kerung pon lason ta ilitum do, lasi labangso abangke ilitum klem ponbom, deng ponbomlo, lasi halaso asai ilitum keklem pon tame lo, lasi non abangke ilitum kereng-et atum laso keklem thekji aphan kemesen pen ilitum kacheya ponji aphansi akenangsotlo pu abangsi nelitum pini paklang ponlo, lasi ilitum West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong akorte kedo-an atum sitame labangso nangcherap chetudunji aphansi nelitum pini labangso choningri ponlo. Lapen ke ilitum keklem ponji ason kedo-an sitame ilitum kevangji ephrang abang chingki chethan pon nangpo pulo. Lapen pini abangke amahang kapatheklo, lapen kevangji. Kardom, neli men abangke Humbor Sing Ronghang pulo, neli dak Dongkamukam havar pen. Jasemet pen pini labangso amahang pathek nangkok abangke ilitum ejang son 30, la son 30 angbong ta ilitum son 30 pusi chinibomlo sitame itum dengphan koloso si ejang atum kosonsonsi akur kedo ma la-an abangke non ove kimi atum abangke chinine si ke-onglo lapen neli mata chinipetpelo. Lasi lahai korte muti itum kachekam thekji aphan itum ejang son 30 kosonsi kachechini pameji aphan abangke ilitum labangso amei keseng abang itum akenangsot apotsi pini alangli itum akorte alangli Kramsa tame labangso amei keseng pon pini itum chingki chingvai pon pensi pini labangso amei abang amahang pathek ponlo. Lasi kevangji arni abangke labangso chiklo tarik 27. 27. Ingkoi abangke itum keseng pon amei abang ta pado pon thupo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame itum East West lapen along kaprek a-Karbi atum an tame do pulo tangte itum labangso arni abangke itum chetongpet ta henonelo lapen mesenji kevangji arni itum ejang son 30 arat tame ilitum ansose kachingrum lapen kachinghon kacherap labangso asai abang itum chedeng pon thekpo. Chetongji adim abang ta pini Dongkamukam, dak Dongkamukam. Ladak Karbi Hemtun pini lethot asai hem along abangsi nelitum thik ponpo. Lalo, lasi ejang son 30 arat kedo-an abangke itum korte muti ansose kachekam thekji aphan kevangji arni itum ingjir lake ne korte pu kachechini thek pameji aphansi ilitum labangso ejang son 30 amei abang itum pini amahang pathek pon nangkok. Ledong Kramsa, neli Rongkhang constituency pensi nangchetonglo. Lasi mepik alamlo, neli ejang mate Kramsa pu voiphit tame itum Ejang song 30 abang neta amu pen pu akorte banghini atum ningjelo, chinipetpelang. Lasi non kevangjilang tarik 27 mate 27 December lo, January lo. January, January. Next December. December non laso chiklo 27 arni abangke East West pen pusitame Ejang song 30 itum korte do-an chetong pen itum kemesen asai mate itum korte muti chepachini pameji aphansi neli ahin pen sitame East West akorte ingjir atum sitame nangchetong un pen nangpo pusi neli ahin pen sitame choningrilo. Lasi ladak adim abangke Karbi Hemtun along lo kadi, non ladak amatlo. Lasi mesen alamlo labangke ilitum korte muti kachekam ning, itum chechini ning abangke kenangsot apotsi neli ahin pen sitame ning arongpiklo labangso aprogram kethek pon thek apot ke. Lasi kevangjilang la 27 arni abangke chetongpetpo pusi neli ahin pen abangke ning thepiklo. La-anchotlo, kardom. O lasi non kevangjilang la 27 arni abangke itum party dhorom abang chipupepin nangpo, ladak itum Ejang song 30 lapu-ansi chetong nangpo. Lasi mane abangke lason aparty, mane ke lason adhorom pu mathadet tahai. Sitame non kevangjilang 27 abangke la party dhorom abang chematha thepin pen, ilitum Ejang song 30 pu emethang chematha pen, non la West East Arleng abangke ladak Dongkamukam Karbi Hemtun along chetongpet nangpo pusi neli puthot choningri lethotlo.